Moin tosamen, ik bün wedder hier un vandaag speel ik wedder LS17 op de Nederland. Oder Niederlande. Ach, ik mutt woll eens ümstellen op vörne, wa? Nu bün ik ja mal spannt, woveel Faten dor ingaht. 1000 Liter gaht dor vörne in. Un woveel dor achtern ingaht. Ach, mutt ik opstellen op achtern, wa? Ja. Ok 1000 Liter, wa? Oh, mal bitte wedder torüch. Dor geiht wat mehr. 2200 Liter heff ik insgesamt. Utklappen. Weer 'ne Idee, ne? So, genau. Dat mutt ik foort de Arbeitsbrette uttüdeln hier, wa? So. Dack. 15 Meter. Ja. Hopentlich kummt man dor lange mit hen. Doch, hier is mal eenmal op un daal hier. So. Oh nee, dat reckt nich mit de Colli. De blifft mi hier an'n Boom hangen dor achtern. Dat will ik ok ja nich. Oh, oh, oh. Nu heff ik aver foort dat Problem, dat ik dat eenfach vergeet. Dor verklaar ik ja Dünger mit, wenn ik de Bahn jetzt noch mal fohren will. Dat is ok nich Feld 1 un 2, wat ik vertellt heff, sünnern Feld 22 un 23. Ik heff mi nämlich so 'ne Tabelle maakt, wie Op 10. Nu heff ik de ok op 10 maakt. Denn beschleunigt de nich, wenn ik ofschalten do. So. Funktioneert dat nich? Dat lett so. Doch, ne? De verfarvt sik doch, ne? Segg mal ja. Ja. Kann ja ween, dat dat bi Regen ok nich geiht. Aver ik weet nich, irgendwie. Wachstum. Bodenbeschaffenheit. Doch, funktioneert. Hier, funktioneert. Doch, seht ji dat? Is dunkel, is dunkel. Ja, goot, denn is dat richtig. Dat docht ik nämlich al. Worüm geiht dat nich? Dor harr ik so Muffe för, dat kann nich. Denn köönt wi ja wieder maken. Denn hebbt wi dat hier ja richtig maakt. Ik was mi doch nich ganz sicher, of dat mit mien Düngeree in de Riegenfolge richtig is, aver denn heff ik ja nix verkehrt maakt. Blots dat en beten moieret weer natürlich beter weer, aver na ja. Paul. Ja, ik heff et ahnt. Un ik heff noch seggt, Paul. Ja, hier, dor kann man aver doch sehn, dat dat dunkel is. Ja, kann man sehn. Oh. Ik heff jüst dat Mikro haut. Kann de dat nich bietjen flotter maken? Nee, gauer wie 11 will he nich. Dat sik dat naher ünner'n Streek all lohnen deit, ey. Ja, ik mutt togeven, ik heff al Masse Geld verplempert, aver irgendwo kummt mi dat all en bietjen düer vör hier. Un ik heff nu ja de Johrestieden aktiveert. Jetzt is ja Harvst. Un in Winter, denn sneet dat ok, ja. Denn kann ik mal, wenn ik Fröhjohr un Sommer heff, denn kann ik mal Dag un Nacht ernten. Denn is dat nich mit 17 Uhr Fieravend, ah, dat köönt wi vergeten. Oh, ik wull de utmaken hier. Na dann, veel Spaaß. Wenn dat nich anners geiht, weer en Bosch Holt maken. Dor heff ik ok en Idee. Disse breiten Dings hett he nich, ne? Nee. Dat hett he ja nich. Ah, Problemzettel. Stopp. Nich, dat ik weer mi in Draht verhedder. So. Ja, ja. Ik heff jüst dröver nadacht, wi sünd güstern mit veer Mann in de Hunter an Jagen west. Hett richtig Spaaß maakt. Een kompletten Ingame-Jagd hebbt wi maakt. 6 Stünnen sünd wi ünnerwegens west. Un hebbt ok Masse schaten mit veer Mann. Ah, utmaken harrn. Ik vergeet immer, de oftostellen. So, nu noch Feld 2, denn hebbt wi 't ok. Nich Feld 2, Feld 23. 22. Ik heff mi mit Excel so 'ne Tabelle maakt, wo ik genau sehn kann, wat ik op welke Feller maakt heff un so. Dormit ik de Översicht holl mit miene Johrestieden un de heff ik dörnummereert denn mit 1, 2, 3, 4. In de Riegenfolge, wo ik de ofarbeiden will vondaag. Un dor is 22 ene un 23 twee. Wiel in mien Öller word dat ok ja nich beter, ne? Vergeet ok ja mal all wat. So. Dat weer Feld 23. Un ik spritz jetzt noch even dat Feld 22 to Enne un denn sehn wi us weer. Mal kieken, wat wi denn maakt. Veel blifft ja nich, plögen oder grubbern oder so, ne? Wüllt wi mal sehn. So, ik wünsch jo wat, bit to'n nächsten Deel. Winke.